Biniani kang sampor phai ke thomalom karbila meramai metha sai hemalong karbila meramai ningkan isega mai pi ke paman ponjelong omicron ke sawur kang dang thu bompena jok arni kelar pontu puthot ka paman ponjerni abangke ke bangja por hotsi pangdak thu pubusi pherang ke mayalong karbila meramai mai phu hukur sing rongpi ningjepon Dongka muka mahabaralong karbila meramai ningkan isega mai pi ke paman ponjia phan arkoi ni phai ingkoi pen ingkoi rake thomarni an hot ponlo bonta bharat angkang pilapen asam along sita arniwang corona omicron ke sokang dang bompena joksi karbila meramai pen ke hot pon ningkan isega mai pi puthot arni pangdang pon thunang kok pupusi karbila meramai amai phu hukur sing rong pi pen ningje sonthot si asam along lapen iritum Karbi Anglong dapu East Karbi Anglong mat pen Mijang mate West Karbi Anglong along seta aphai nang kambom lasi labang so amai kipadu along ke iritum kaphiri mimi ang nang lerok lasi labang son kaphiri mimi ang abang asako nang jum charlo aki aguro bang nang jum charlo pura mo law and order mate sarkar hin pen jongsi ilitum aphan apori pithulu pulute mo apor ge me hosi puthot labang so amai pi abang ke nilitum pedu punthupo la penang litum aphan setame puthot birta nang pachini punthu News report Karbi Anglong Live